Gua cari kesana kesini. Hah, taunya lu nongkrong duluan di sini. Ngapain lu di sini? Hah? Emangnya nyariin aye mau ngapain, Pak Sabar? Gini, gua ini kan udah bentuk tim bola anak untuk pertandingan antar kampung. Nah, gua lagi mikir kalau pelatihnya lu gimana ya? Sanggup nggak lu, Tat? Aye suruh jadi pelatih bola. Ya iya, Pak Ustadz ngelatih bola. Nggak salah, Pak Sabar. Aye kan guru ngaji. Mana bisa? Tat, gua nggak penting lu tuh guru ngajinya apa. Ayo, Cit. Cit. Din, oke. Oke, ayo. Ih. Met. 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 Kita boleh ikut bola nggak? Boleh aja. Boleh aja. Tapi ada syaratnya. Kalau lu mau main bola di sini, mesti bawa bola yang lebih cakep dari bola nih. Baru lu boleh main bola. Kok gitu banget sih, Met? Kagak punya. Ah, miskin sih lo. Ya udah. Nonton aja ya. Mas, belakang, Mas. Wah, ini apa-apaan sih nih mainnya, serius dong. Ah, inilah. Met, mainnya jangan curang apa? Siapa yang curang? Cuma yang cemen, itu namanya teknik. Ah, iya. Ih, makasih ya. Waduh, Tong, sini lo. Ngapain lu nyelamatin si Demak? Hah? Ah. Maaf, Met, si Siti kan perempuan. Jadi lu kalau main jangan kenceng-kenceng ya. Iya, Met, bener kata Entong, gue tuh cewek lagi. Lu ngapain main-main gue demek-demek segala muka ada kayak semak. Ah, Demak, awas lu. Tong, lu denger ya. Tadinya tuh gue emang sengaja nendang tuh bola ke mukanya si Demak biar hilang sekalian. Iya. Biar masuk ke dalam dong mukanya. Awas lu ya. Lain kali kalau gue main sama lu, lu yang gue jadiin kiper biar muka lo hilang kayak si Demak. Iya. Muka lo aja sekalian hilang. Ah, udah. Cabut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Makasih ya, Tong. Iya. Orang-orang kampung, ada berita hangat ini hari, oi. Ini gue baru mau ngomong. Tenang ya. Iya. Oke semuanya, bentar lagi kampung kita mau ngadain yang namanya pertandingan sakor ya. Lim, sakor kan neraka, Lim. Sekalian aja neraka jahanam. Itu tuh pertandingan sepak bola kalau di Inggris apa sih namanya? Yah, si Salim norak banget. Itu namanya soccer. Oh, iya. Football is striker, is keeper, keblinger. Lo bawa hilang. Lo bawa sangit. Berhubung semuanya udah pada kumpul, Pak Sabar akan memberikan pengumuman. Apa sih, cepetan, kita ini kelibet mulu ngomong. Ini sekarang nih mau dikasih pengumuman, lo tenang aja di situ. Lo dikasih tahu engkuk, enak aja lo. Alhamdulillah ya, semua sekarang udah pada kumpul di sini. Nah, untuk persiapan pertandingan antar kampung, gue pengen lo nunjuk dan bikin tim bola yang kuat di sini, ya. Setuju kan? Setuju banget. Usul bagus tuh, Pak. Bagus tuh. Nah, gue ada ide dan gue udah milih siapa yang kira-kira mau menjadi tim kita. Gue tunjuk sekarang ya. Udin, Ucup, Entong, Maing, Imron, sama Agus. Oke? Wah. Lah, Pak Sabar, ngapain sih Entong diikutin? Loh, nah iya dong. Entong tuh kan anak kampung kita. Emang nggak boleh? Ah, lu pasti nggak suka ya? Emang, Be, udah biasa. Lu sirik aja lu, Met, lu. Ya udah, sekarang pada bubar deh, ya. Kita anterin anak-anak kita. Get out, get out. Please, please. Ngapain lu, Lim, sini? Ya udah bubar juga. Emang kita bubar juga, Pak Sabar? Saya disuruh bubar juga. Ya iya. Yuk, udah bubar yuk. Dipikir mau dikasih transport. Ya udah, kita bubar. Ya udah, Pak. Assalamualaikum. Nah, dengerin nih semuanya nih ya. Coba deh lo perhatiin. Muke lo satu sama lain pasti berbeda. Ya kan? Nah, karena apa? Karena kita memang dilahirkan dari suku yang berbeda juga. Ada suku Betawi kayak Sintong tuh, ada suku Jawa, Batak, Sunda, Ambon, Kalimantan, dan masih banyak lagi. Indonesia kaya banget akan suku bangsanya, ya. Nah, contohnya nih, kalau si Siti dari mana ya? Sorry aja ya, Siti itu dari Keraton Surakarta. Nah, karena apa? Nah, perbedaan itu sebenarnya adalah rahmat dari Allah. Nah, untuk itu kita harus saling kenal satu sama lain. Nah, ini yang dibilang lita'aruf. Lo kenal sama gue? Ya, tak kenal maka tak sah. Sayang. Salah. Oh, tak kenal itu maka nggak ta'aruf. Nah, ta'aruf itu kan kenalan. Nah, kenalan ini juga banyak caranya. Ada yang lewat sarana olahraga. Seperti contohnya tuh kemarin tuh, Arab Saudi sama Indonesia bertanding, ya. Pasti itu setelah itu mereka akan berkenalan, tuker-tukeran nomor telepon, alamat dan lain sebagainya, ya. Paham semuanya? Paham. Nah, begitu. Pak Ustadz, berarti Siti juga harus kenalan dulu sama Entong. Ini lagi si Demok udah kenalan sama Entong, kenalan lagi. Emang dasar lo kedemenan aja sama si Entong lo. Ya nggak usah kenalan lagi, tiap hari juga lo ketemu, kenalan sama yang lainnya lagi, biar lebih luas tuh ya, temen lo lebih banyak, wawasan lo lebih nambah lagi. Yaudah sekarang kita lanjutin aja pengajian hari ini. Jangan lupa sebelumnya kita baca dulu surat Al-Fatihah, ya. Oh. Assalamualaikum. Waduh, mana yang jaga nih? Assalamualaikum Pak Ustadz. Ngejawabnya jangan pakai bersin juga dong. Gimana ntar muka air lepek lagi. Pak Ustadz maaf ya, mau langsung ayo bikinin kopi aja. Iya Fatime. Bentar ya. Assalamualaikum Fatime, Ustadz. Waalaikumsalam. Pak Sabar. Salam, Pak Sabar. Ustadz, kok lu udah di sini? Gua cari kesana kesini. Hah, taunya lu nongkrong duluan di sini. Ngapain lu di sini? Hah? Emangnya nyariin aja mau ngapain Pak Sabar? Gini, gua ini kan udah bentuk tim bola anak untuk pertandingan antar kampung. Nah, gua lagi mikir kalau pelatihnya lu gimana ya? Sanggup nggak lu, Tat? Ayo suruh jadi pelatih bola. Ya iya, Pak Ustadz ngelatih bola. Nggak salah, Pak Sabar. Ayo kan guru ngaji, mana bisa? Tat, gua nggak penting lu tuh guru ngajinya apa enggak. Yang penting anak-anak tuh pasti nurut kalau lu ajar. Itu loh maksud gue. Gimana? Waduh, gimana ya? Iya Pak Ustadz ya, jadi pelatihnya aja. Iya Pak Ustadz, mau aja. Entar Entong ya, yang jadi pemain bolanya ya. Oh iya, boleh. Ayo mau deh kalau gitu. Kapan? Gitu dong. Kalau udah siap, seragam anak-anak udah gue siapin semua. Ntar Salim sama Samin suruh ngambil ke rumah, ya? Iya. Ya udah, kalau gitu gue pamit pulang dulu, ya? Fatime? Iya Pak Sabar. Pulang dulu ya Fatime ya. Sama di sini Pak Ustadz. Ya, assalamualaikum. Salam Pak Sabar Jamile. Waalaikumsalam. Pak Ustadz jadi kopinya kagak? Waduh, kayaknya hari ini nggak ngopi dulu nih. Mau nyari si Salim sama Samin, ada perlu? Oh, iya deh. Maaf ya Fatime. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak-anak, pelajaran hari ini sudah selesai. Setelah ini kita langsung latihan bola di lapangan ya. Tapi sebelumnya ibu akan absen kalian dulu. Hadir, Bu. Jali. Hadir, Bu. Mama. Hadir, Bu. Surti. Hadir, Bu. Bejo. Bejo. Iya, Bu. Malaikat penjaga neraka, malaikat malikan, Bu. Siapa yang nanya nama malaikat sama sama kamu, Bejo. Bejo, sekarang nih kita lagi ngebahas absen. Bukannya lagi ngebahas tentang malaikat. Ya, ibu absen kamu itu untuk ikut latihan bola. Oh yaudah Bu, maaf Bu. Ya sudah, sekarang kita langsung ke lapangan bola ya. Ya Bu. Tapi kalian bawa sepatu bola sama seragam bolanya nggak? Oh. Bagus, kalau gitu. Otong, kamu pimpin teman-teman kamu ya. Iya Bu. Ya sudah, kalau gitu kita tutup pelajaran hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.